Upi. Ni. Apo nan ndak lah, kawan ni? Kopi. Lah lamo Tek manggaleh siko, Tek? Tek lah lamo siko, lah 20 tahun Tek tingga siko. Ma laki Tek? Apo ka Malaysia no? Rami urang makan siko, Tek? Eh, model tu lah, kadang rami, kadang indak. Ah, punyo kawan dia. Ah, kopi duo, Tek. Patang utang patang lu babayia, baa ko? Tanang, Tek, bisuak bayia. Bisuak ado narimo apo lai. Tek ndak bisa lamo-lamo model ko, ko ka baputa-puta pitih ko mah. Ndak ado, Tek, langganan, Tek. Langganan yuang anak etek ka makan mah yuang ah. Tengok dek yuang tu ah. Untuak ka makan etek, ikan tu bapanciang mah yuang ah. Bara kan, ko manih apo indak ko yuang? Ibu buat apa? Bu. Hah? Sendok setengah. Sendok setengah. Tu sasuai apo tu mah yuang? Tadi tu yang abu tu abak tu banyak anak tu, Mak. Kurang punyo abak tu. Ini hari ni malinok, manyalinok mah tu. Itu dah. Nama kurang dah? Nama kurang yang pertama tadi. Dah. Di ma tingga yuang? Awak. Awak tingga di Perawang. Perawang. Awak di siko, mah. Mangaleh takah ko yo, awak nyo ko. Mboto, Wak. Mboto. Oto yo dah. Oto prah lah. Oto karambia. Etek do lo, oto karambia etek nyo ko. Tapi yo, banuan surang. Pasewan. Pasewan. Nah, do nan mambaok lo laki etek nak bapulang doh ni kan. Iko baa ko bakabuik ko? Barang nyo nyetor, Tek. Iyo, bakabuik, Tek. Baa ko, Tek? Eh, baa ko, Tek? Udah ada kok, udah ada itunya kali, gulanya tengok. Iya, udah ada gulanya.